Añárar somajor mazé honó uggúa alemor uore onnai óiye dé óile, yián bicí zanazani noó somajor mazé. Honó uggúa mastoror uore onnai óiye dé óile, yián bicí zanazani ó. Añárar somajor mazé añára mastor ókkolóre zendilla dam di, añárar alem báiyaindóre, háfez báiyaindóre héddur dam no di. Moloi fonná fárok óiyoré fouri faileyó, maa bafor hañsé firi ai no fare Moloi Anuwar Cáh. Zagói foijjé duniyai sáriyoré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoror maa boinain, baf báiyain? Acá gorí de beggún gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja Nur Kamal 360 cánelor torfóttu onorar bái añí Nur Kamal ekkán ocánti laiggé de héndilla ekkán hóbor, héndilla ekkán kaháni onorar muúntu hoibálla bóliyoré aiccí. Añára bout kiyé fúinni de asé WhatsApp gurufór mazé. Mongdu Uttoror Ludaingor Moloi Anuwar Cáh duniyai sáriyoré zagói foijjé. Moloi Anuwar Cáh 2012 mazé Mongdur uttore Hañsar Bilor efzohánattún háfez fárok ói baade, añára onora beggúne hoi fari de hotá, 2012 baade añárar Arkanor mazé Bormar zalem gobormente mosóid madarasa ókkolor mazé thala lagai dil de añárattún monot asé. Zeçé dhoóñr dhoóñr madarasa ókkoloré thala mari diya giyé, añárar báiyain dini elóm, higher study gorí no fariyoré, bibinno decór mazé, dháke dhukór decór mazé nizor forisoiré lukaiyóre dini elóm hásil gorát asé, zará dini elómottún dure no za añárar báiyain. Héndilla ekzon Anuwar Cáhr zindigir kaháni ó. 2012 mazé besara háfez fárok ói baade nizor forisoiré lukaiyóre oinno ekkán decór mazé dini elóm, moloi fonná hásil goijjíl. 2022 mazé aiyóre, March macór mazé moloi fonná furaiyóre fouri fail. Fouri fai baade maa bafor hañsé nuaite zagói foijjé duniyaittún sári. Maa baf eçé acá loi, arzu loi boi táikke góror mazé, añár fua fouri faiyé, moloi fonná furaiyé, fárok óiye, añár maa bafor arzu furaiyé, góror mazé añár fua aibó. Kintu besarar góror mazé firi a no óiyo. Zana giyé de March macór 13 tarikor raitiya, raitor 11wattún 12war bútore madarasar sádor mazé uggúa fuaye dhaki loi giyé, hén hoiyé de fúna zar, kintu dhaki loi giyé uottún ar firi no aiyé. Híba sádor uottú, madarasar bildingor sádor uottú lamar mazé foriyóre mara no za. Hospitalot loi giyé 10 minit accíl, yá baade entekal goijjé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zodiyó sádor uottún foriyóre mara giyé, en hoiyóre hotá neelileyó, kintu fisóttu fisóttun soigan neeledde héndilla fúna zar. Fúañti fonná foijjíl de fuainde, híbare sádor uottú félaiyóre hoiyezzone ducmoni goríyóre maijjé en hoódde fúna zar. Eçe bútottún sondeho zarára zarára goijjé, ekzonore hókumotor torfottún dóijje en hoódde yiáno fúna zar. Aññí uán no hoóir, hon decót, hon elakat, hon madarasat, hon zagat, yián no hoóir, kiyólla añárar báiyain nizor forisoiré lukaiyóre, aziya nizor decór mazé citizenship deny gorónor duara oinno oinno decór mazé nizor forisoi lukaiyóre fonná fora foredde yiánolla bóliyóre aññí decór nam no dórir, zagar nam no dórir, madarasar nam no dórir. Añára onora becók zani, añárar báiyainde 2012 baade añárar decór mazé dhoóñr dhoóñr madarasa ókkolor mazé zehón Bormar gobormentottú thala mari diya giyé, yá baadottún añárar báiyainde dini elóm, higher study hontú goré de añára bála gorí, añárattú beggúnottú zana asé. Toi héndilla Moloi Anuwar Cáhr kaháni, besara fouri faiyé, moloi fonná furaiyé, fárok óiye, górot firi ai no fare. Afsus. Báiyottú duniyai sári zagói foijjé. Keén cúndor uggúa fua. Beggúlunore añár Ruáingga maa boin baf bái, duniyair mazé zedún asé Ruáingga koum, Ruáingga zati, beggúlunor hañsé duar aros gorír, añárar bái Moulana Anuwar Cáh báiyoré Allaye jonnotor mazé zaga douk, ar híbar maa baforé bordac gorí faribálla toufik douk. Besara mehénnot gorí, hoctho gorí, dini elóm hásil goijjíl. Maa bafore kúci goríbolla bóliyoré góror mazé firi aitó, fori faiyoré. Kintu céc foijjonto górot firi anoiyó duniyaittú zagói foijjé. Zoddúr zana giyé hóbor fúnni de mozin. Foila cúrur mazé híba suicide goijjé en hoiyó hóbor nililíyo. Kintu foroforti sóiyigan honódin lukai no táke, sóiyigan neeli aiyé. Híbar fúañti fonná foijjíl de fuainde ducmoni gorí híbare sador uottún félai diyé en hoódde fúna zar. Héçe bútottún ekzonore dóijje hoódde fúna zar. Ze fuaye eto bosór mehénnot gorí, duk gorí, háfes farok óiye, moloi farok óiye, íbaye en kúcir thaimor mazé maa bafor hañsé aiyóre hondilla kúci óibo, hondilla bodda mon dil hoñttór óibo, hén thaimor mazé híbaye suicide goríbo hoódde hotá ennan biccác aiyé né honikóttu? Mottú no aiyé. Nize baze sador uottú zaiyóre foriyóre nizor foran nize di félaibo hoódde ennan biccác lade hotá né? No. Kiyólla? Yián ibálla din ennan, mac ennan, bosór ibá, híballa beci boro achievement or uggúa bosór, beci boro achievement or uggúa mac. Beci bosór mehénnot gorí, beci bosór fonná fori baade híbaye moloi farok óiye de, fori faiyé de. E fori íba matát di górot ai maa bafore kúci goríbo de, bái boinaindóre kúci goríbo de, faijjare, somajore kúci goríbo de, egana gucthíre kúci goríbo de. Híbaye ki nizor foran nize dibo né? Biccác gora no za. Tobe zará báiyor loi ducmoni goijjé, Allaye taráre no sáribo. Añí jiníssan fúniyóre, báiyor siyára dekíyóre, hóborgán fúniyóre, kúb beci ocánti laiggé. Etolla bóliyóre onorár loi cíyar gorá giyé. Añí hoi fari, bidiyó ibá beci báinde cíyar no goríba, beci báinde laik no goríba. Yá bade yó añáttun mone hoiyé onorár loi cíyar goijjí. Añárar somajor mazé honó uggúa alemor uore onnai óiye de óile, yián beci zanazani no somajor mazé. Honó uggúa mastoror uore onnai óiye de óile, yián beci zanazani ó. Añárar somajor mazé añára mastor ókkolore zendilla dam di, añárar alem báiyaindóre, háfez báiyaindóre héddur dam no di. Yián duniyair rosom boni giyói de. Kintu añárar alem báiyain, háfez báiyain, añí buzí de, Allar dorbaror mazé, Allar hañsé mastor ókkolóttun aró házaro guna, lakó guna, kuthi guna ijjot dam asé Allar hañsé. Kintu duniyair mazé aziya honó uggúa alemor loiyóre bebisar óiye de óile beci midiya zanazani no. Honó uggúa háfezor uore honikiyé nizzaton goijjé de hoódde óile beci zanazani no. Kintu mastoror uore óiye de óile beci zanazani ó. Yián óiye de aziya somajor reality. Honó uggúa moloi sáfor beton tuáñra só, só kañçaiyóre, honó ekkán madrasat, honó ekkán moktobot sóri gorér, ze ziyót sóri gorér. Bangla thiañ óile 3000, 4000, maximum 5000 beton mace. Borma thiañ óile Borma mazé de thiañ no dito, dile 20, 30,000, 40,000 diso. Bosór thiañ, 10, 20, 30 ari, 50 ari, 40 ari dán faito, héçe yó oddók dán suwa dito ítarare. Beci matile hoito de moloi íba falde fela foribo e bosór. E bosór dán suwa há diyó more en hoile moloi íbare e bosór falde ore moloi ar uggúa ainto. Kintu híbar babute honike honomikká bisaró no goitto, híbar babute honomikká huá híyo no óito. Mastor ókkole kintu private forar den hoódde óile híbaye eçe borabor pummeng beton far, mac furaibar agottú, iskulot sóri gorór hoódde óile mac furaibar agottú beton fai féler. Kintu moloi sáb ze sóri goijjé mac thiañ, bosór thiañ, tuáñr fuaindóre fonná foraiyé, bosór furai baade, dán fai baade, dán gommún gommún haijja mari félai, uottún goru gudi lifi di félai baade, Súa siñçagún moloi sáfolla sira gorí rakíto. Íin óilde añárar somaj. Hoitó gile bout báindottú duk lagibó. Yá bade yó añárar báinde dini elóm foráre honikiyé bon no goré. Alhamdulillah, añárar báin nizor foriso, nizor citizenship nizor decór mazé deny goillé yó, nizor decór mazé higher study gorí no faillé yó, bibinno decór mazé tará nizor mojburi, foriso lukai roilé dini elóm hásil gorér. Dini elóm fora honódin bon no óibo, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.